Parlamentu Nasionál husu urjénsia ba Ministériu Saúde atu fasilita klínika emerjénsia iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato, Comoro, Dili. Vise-Xefe Bankada PD, Armando Lopes, hato'o pedidu ida-ne'e liga ho kazu saudozu Ministru Justisa, Amândio de Sá Benevides, ne'ebé hetan atakasaun korasaun iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato, Comoro, Dili, iha sábadu loron 20 fulan Janeiru ne'e, no atendimentu saúde ba matebian tarde loos. Nune'e kuarta-feira ne'e, Deputadu Armando Lopes iha plenária husu governu tenke fasilita klínika emerjénsia ida iha Aeroportu Internasionál Comoro, tanba iha aeroportu la'ós de'it timoroan, maibé mós ema estranjeiru sira barak mak sai tama durante ne'e. Preventivu atu ba saúde ba umanu ne'e ne'e importante liu. Tan ne'e mak molok moras sira-ne'e kuandu ataka ba ita-nia ema nia saúde, ne'e presiza preventivu ne'e importante. Partidu Demokrátiku foin daudaun husu akontesimentu ida ne'ebé atakasaun ba ita-nia saudozu ita-nia eis-ministru ida-ne'e, Partidu Demokrátiku sente katak ne'e ofendidu ida. Maibé ida-ne'e mós hanesan lisaun ida ba governu, i governu atuál daudaun ne'e, para tenke ho programa ida ne'ebé preventivu ba ita-nia ema sira ne'ebé moras. Liuliu ba iha fatin hirak ne'ebé importante, liuliu iha aeroportu sira-ne'e, tanba ida-ne'e portál ida ne'ebé importante. I ita-nia ministru sira mós sai i tama, i aleinde ida-ne'e mós vizitór sira ne'ebé husi nasaun seluk mós tama sai. Ita haree katak iha nasaun seluk, liuliu aeroportu internasionál sira ne'ebé iha nasaun seluk ne'e, buat sira-ne'e kompletu. Tan ne'e mak hanoin katak buat ne'ebé akontese ne'e, ne'e sai mestre ida para ita bele prepara ita-nia situasaun iha aeroportu ne'ebé úniku iha Timor-Leste mak iha be aeroportu. Enkuantu deputada bankada CNRT, Cedelizia Faria dos Santos, konkorda tebes atu Ministériu Saúde harii klínika emerjénsia ida iha aeroportu internasionál, nune'e bele salva ema nia vida ho urjénsia bainhira pasajeiru ruma moras no presiza atendimentu ho emerjénsia. Komisaun C ne'ebé trata asuntu finansas iha Parlamentu Nasionál sei koordena ho Ministériu Finansas oinsá mak bele tau fundu rezerva ida ba asuntu urjente refere. Para kala ita tenke iha klínika para bele fó primeiru sokorru para buat sasán sira hanesan akontese ba Ministru Justisa labele akontese ba. Maske ita hatene katak destinu ne'e mai husi Maromak, ita nunka prediksi ita-nia Maromak atu bolu ita bainhira. Maibé buat ida primeiru sokorru ne'e ita tenke iha para ita bele. Mas ita hein de'it ambulánsia nia husi ida Guido Valadares mai iha aeroportu Dili ne'e, nia distánsia ne'e lubuk boot ida. Entaun se ita iha kedas sasán ne'ebé maka própriu ba primeiru sokorru iha aeroportu, ha'u hanoin bele salva ema seluk. Ne'ebé ha'u konkorda perfeitamente. Depois husi parte finansas ami bele haree took fundus ne'ebé mak tau, tanba ita mós iha fundu rezerva ne'ebé maka rai hela iha Ministériu Finansas, entaun ba asuntu sira ne'ebé maka urjente, ema dehan ita la previstu, maibé ita iha osan ne'ebé mak rezerva iha fundu kontinjénsia, hodi osan ne'e ita bele uza para bele evita ou konstrui klínika ruma iha ne'ebá para labele mosu tan problema hanesan. Ita dehan katak se maske orsamentu mak la iha, maibé ita iha fundu rezerva ne'ebé mak ita koloka hela montante ida boot, bele uza ba rezolve problema sira. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post.